Online mungga madat nga ai tsawra nu wa hpung shawa masha ni yawng a matu ngwi pyaw ai Hkrismat rai u ga, ngu na shawng shakram dat nngai law. Karai Kasang a chyeju hte, dai ni online mungga hku na htawn tsun lu na, ahkaw ahkang lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai, lit shatsam ai, KBC mung na, kyit hkai magam dap hpawn de komiti ni hpe mung nachying wa chyeju dum ai lam shawng tsun mayu hku re. Dai ni anhte jawm n-gun la na matu, mungga ga baw gaw, Yesu Hkristu mungkan ga de hpa majaw du sa ai kun, ngu ai ga baw hte lakap nna, jawm sharin la ga, ngu na shawng nnan e ga saw mayu hku rai sai. Nambat langai hku na, Karai Kasang a myit hkan na matu re ngu hpe chye lu hku re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 40 hta, hpa rai nga yang, kasha wa hpe mu nna kamsham ai wa kadai mung, htani htana asak lu la na gaw, nye Wa a myit ra ai hku rai nga ai, nga Yawhan 4:34 hta mung tsun da nga ai. Bai, ngai gaw nye a myit hte hpa n galaw lu ai, nga Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaji 30 hta mung Yesu tsun da hku re. Bai, Karai Kasang a bungli hpe ngut hkra galaw ai re Yesu Hkristu gaw, Yawhan a kabu gara shiga 17:4 hta mung, ngai gun hpai na matu, nang ngai hpe ap ya ai amu hpe ngai gun hpai ngut se ai, nga na mung tsun da hku re. Dai majaw, ndai gaw Yesu Hkristu shi du sa aten hta, Karai Kasang a myit ra ai hku na galaw ai lam ni hpe ndai mungga ni hta lakap na mu lu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, Karai Kasang a tengman ai mungga lam hpe htawn tsun na matu du sa re ngu hpe mung chye lu ai. Dai gaw Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 18 kaji 37 bi ram hta, tengman ai maga de sakse hkam na matu, ngai shangai chyinghkai wa ni ai hte, mungkan ga de du sa ring nngai. Tengman ai hte seng ai ni nlang hte gaw, nye a ga nsen madat ma ai, ngu nna htan wu ai. Dai Yawhan a kabu gara shiga, daw kaba 8 kaji 32 ni hkan mung rawng nga ai. Nambat masum hku na, Yesu mungkan ga de du sa lam gaw, nhtoi jahtoi na matu du sa mung rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 12 kaji 46 hta, ngai hpe kamsham ai yawng hte gaw, nsin hta n rawng nga mu ga, nga nna nhtoi tai let, ngai mungkan ga de du sa ring nngai, nga na tsun da hku re. Bai Mahte daw kaba 5, 14 ni hkan mung rawng nga ai. Nambat mali hku na gaw, mat mat ai ni hpe hkan tam na matu du sa re ngu hku na mung mu lu hku re. Luka daw kaba 19 kaji 10 hta, Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna, hkye hkrang la na du sa ai, rai nga ai, nga na mung tsun da nga ai. Bai Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 9 kaji 4, ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe shani nhtoi naw rai nga yang, anhte gun hpai lu na rai nga ga ai. Kadai mung amu n gun n hpai lu ai shana ahkying du na ra ai, nga na Yesu Hkristu gaw anhte mungkan ga ntsa e asak hkrung nga aten hta nhtoi tai ra lam hpe shi nan tsun da nga hku re. Mat mat ai ni hpe hkan tam na matu shi tsun da nga hku re. Manga hku na gaw, shi a asak hpe gawng malai tai na matu du sa lam hpe mu lu hku re. Hpilipi daw kaba 2 kaji 7, 8 ndai daw hta mung mu lu ai. Tinang dai shakawm kau nna, mayam a ahpraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Marku daw kaba 10 kaji 45 hta mung, kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai, ngu nna tsun mu ai. Dai majaw, Yesu Hkristu mungkan ga ntsa e du sa lam gaw, Karai Kasang myit ra ai hku na galaw na matu, hpa mung Karai Kasang n chye ai hpe shi n galaw ai, Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe galaw lam ni hpe mu lu ai, Karai Kasang a tengman ai mungga, ndai hpe shi htawn tsun nga lam hpe mu lu hku re. Mat mat ai ni hpe hkan tam na matu, hkye hkrang la na matu, yubak mara lu ni hpe hkye la na matu du sa ai ngu lam ni hpe mung, shi nan tatut nan, shi nan du sa nga lam ni hpe galaw nga, tsun dan nga hku re. Shi a asak hpe gawng malai hkungga tai na, du sa lam ni hpe, ndai lam ni a majaw, dai ni Yesu Hkristu gaw mungkan ga ntsa de du sa lam rai nga ai ngu hpe, anhte sharin la lu hku re. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hte, ndai December shata hta, nu wa hpung shawa masha ni, misi misa kabu gara ai chyeju hte anhte angwi apyaw Yesu shangai wa ai nhtoi shata hta anhte dep hkap lu sai. Karai Kasang a chyeju rai sai. Yawng gaw misi misa ngwi pyaw kabu gara chyeju hkam la nna, du wa dep wa na 2021 ning ngu shaning ningnan de, shaning ningnan, myit masin ningnan, n-gun atsam ningnan, asak hkrung lam ningnan hta anhte gaw, dai Yesu Hkristu mungkan ga ntsa du sa na galaw nga ai magam bungli ni hpe anhte myit dum nna, anhte tatut hkan nang hkan sa, asak hkrung sa wa ga, anhte nawku hpung hpe woi awn nga ai, tsawra ai magam gun kanu kawa ni, ningbaw ningla ni e woi awn ai lam, sharin shaga ai lam ni mahkra hpe mung anhte gaw tsawm sha madat hkam la nna, Karai Kasang Yesu Hkristu hpe shangun dat ai nna, shi nan Yesu Hkristu nan mungkan ga ntsa e sa galaw ai magam bungli ni hpe mung anhte tatut hkan nang hkan sa hkrang shapraw nna, shaning ningnan hta anhte asak hkrung sa wa ga, ngu hku nna ndai mungga hte n-gun jaw dat ai hku re. Online mungga madat la nga ai nu wa hpung shawa masha ni, anhte a amyu wunpawng sha ni, yawng a ntsa e, dai Madu kaw na ngwi pyaw kabu gara awng dang ai chyeju hkam la lu la shajang mu ga, ngu na, ga hpung dim ai hku rai sai, chyeju kaba sai.